Llega la final del hexagonal de fútbol del barrio La Floresta. Refrisistemas, Multisecol y Zarzal FC lucharán por el título. Un encuentro para alquilar balcón. Sábado 1 de febrero a partir de las 7 de la noche en el Templo del Fútbol Barranqueño. Transmisión en vivo en Alianza de Medios. Mi Gente Periódico, Contragolpe, Gox por Colombia, Pasión por el Deporte, Rueda el Balón, La Ribera con Fabián Miranda y Sur TV. Invita Comité Organizador y la Junta de Acción Comunal del Barrio La Floresta.